דברים האלה כשאוף חמת המלך החשברוש זכרת בשטיף את אשר סתה ואת אשר נגזר עליה ויאמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך פקידים לכל מדינות מלכותו ויפצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגי סריס המלך שומר הנשים ונתן תמרוקיין והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת בשתי ויטב הדבר בעיני המלך ויעז כן איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר, בן שני, בן קיש, איש ימיני אשר הגלה מירושלים עם הגולה אשר הגלתה עם יחניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכנצר מלך בבל ויהי אמן את הדסה היא אסתר בת דודו כי אין לה אביהם והנערה יפה תור וטובת מראה ובמוצבי הבימה לככה מרדכי לא לבד ויהי בשמע דבר המלך בדתו ובקבץ נערות רבות על שושן הבירה על יד הגיא ותלקח אסתר על בית המלך על יד הגיא שומר אנשים ותיטב הנערה בעיניו ותשחץ את לפניו ויבהל את תמרוקיה ויאמנותיה לתת לה כי את שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך וישנה ביד נערותיה לטוב בית הנשים לא הגיד אסתר את המאפי את מולדתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה ולהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ העלה כדעת הנשים 12 חודש כי כן ימלו ימי מרקיין שישה חודשים בשמן המור ושישה חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים ובזה הנערה באל המלך את כל אשר תאמר ינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני אל יד ששגז סריס המלך שומר פילגשים לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפץ בא המלך ונקרא בשם ולהגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך לא ביקשה דבר כי אם את אשר ימר הגי סביס המלך שומר הנשים ותהי אסתר נושאת חן בעיני קוריה ותהי לקח אסתר אל המלך אחשוורוש לבית מלכותו בחודש עשירי ובחודש טבת בשנת שבע למלכותו ויאהב המלך את אסתר בכל הנשים ותהי שחן בחסד לפניו מכל הבתולות וישם כתר מלכות בראשה וימליכה תחת ושתי ויעשה מלך משתה גדול לכל שרה בעבדיו את משתה אסתר ונחל למדינות עשה ויתן מסעית כיד המלך וביקבץ בתולות שנית ומרדכי יושב בשער מלך אין אסתר מגן מולדתה ואת אמה כאשר ציווה עליה מרדכי ואת מאמר מרדכי אסתר עשה כאשר הייתה בונה איתו בימים ההם ומרדכי יושב בשער מלך קצף קטן ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויבדע הדבר למרדכי ויגד לאסתר מלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי ויבקש הדבר וימצא ויצלו שני המלץ ויתתת בספר דברי הימים לפני המלך